Donc, ula d nekki bɣiɣ ad d-ldiɣ yiwet n tewwurt, niɣ ṭṭaq d ajdid, f ayen i d-nnan watmaten, f ayen yeɛnan leɛbada, f ayen yeɛnan leḥmadi, f ayen yeɛnan ccna i Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ula d nekkini, s tmust-nni i d-yefka Sidi Ṛebbi, ayen i d-nenna ɣef wayen yeɛnan leḥmadi, niɣ d leɛbada, drus. Donc, yenna-t-id Bujemɛa, gma-tneɣ Bujemɛa Iṭelli, yenna-t-id gma Saɛid Sebḥayi, nnan-t-id watmaten, d acu d leɛbada, d acu d leḥmadi, d acu d ccnawi. Nekkini, ass-a bɣiɣ ad d-ferqeɣ yid-wen d acu i yettraǧu Sidi Ṛebbi ɣer ɣur-neɣ, réellement. D acu i yebɣa Sidi Ṛebbi? D wayi i d aseqsi-inu taṣebḥit-a i yal yiwen d yal yiwet, d acu i yettraǧu Sidi Ṛebbi, Yillu-nneɣ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef yal yiwen d yal yiwet ass-a? I wakken ad d-nerr lejwab i useqsi-agi, cfut fell-as mliḥ, bɣiɣ ad neldit tiktabin win i yesɛan, 1 Corinthiens 13 et au verset 11. D tiseddarin n tessnem, ulac win ur tt-nessin ara. Lameɛna, ad wen-d-ɛerḍeɣ ad tecfum f useqsi, d'accord? Aseqsi nenna-d, d acu i yettraǧu Yillu Sidi Ṛebbi si yal yiwen d yal yiwet? Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, d Bulus i d-yeqqaren: Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant. Je pensais comme un enfant, je raisonnais comme un enfant. Lorsque je suis devenu homme, j'ai aboli ce qui était de l'enfant. Donc, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, asmi lliɣ d amecṭuḥ, niɣ d llufan, niɣ d ameẓyan, niɣ d amecṭuḥ, ttmeslayeɣ am umecṭuḥ, ttxemmimeɣ am umecṭuḥ, ttṛiẓuniɣ, ttxeyyileɣ, ttwaliɣ, ttxemmimeɣ am umecṭuḥ. Lumeɛna, asmi meqqreɣ, ttxemmimeɣ, lumeɛna asmi meqqreɣ, ayen yellan n umecṭuḥ yemmut, iɛedda, yekfa, tura uɣalen d ixemmimen d ijdiden. Amin. Bɣiɣ ad neẓẓallet i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yehder à travers imeslayen-agi. Amin. Alléluia. A Sidi Ṛebbi, imeslayen n dagla-k. Baba Ṛebbi, neqra-d awal-ik. Baba Ṛebbi, meɛna, efk-aɣ i wakken ad nefhem lesrar-ik. Efk-aɣ i wakken vraiment ad d-neddem ayen i tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-nissin. Baba Ṛebbi, mačči d imeslayen kan i wakken ad ten-nawi am akken d lmeḥfuḍat, ad nawi kan wa nruḥ, umeɛna Baba Ṛebbi, nebɣa ad ẓẓun deg wulawen-nneɣ. Baba Ṛebbi, hder-aneɣ-d, hder-d i yal yiwen d yal yiwet i wakken ad nissin lbaṭna-inek. Deg yisem n Mmi-k ɛzizen, Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Amen. Donc, nesla-d i wawal n Sidi Ṛebbi i d-yeqqaren, yeqqar-d Bulus, asmi lliɣ d amecṭuḥ, lliɣ sɛiɣ ṭṭbiɛa amek. Umbeɛd asmi meqqreɣ, tuɣal-d lḥaǧa nniḍen. Tzemrem ahat, llan wigad ara yesteqsin, d acu tura, la question, d acu i yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-nexdem, acu i yettraǧu ar ɣur-neɣ? Lameɛna teqriḍ-aɣ-d 1 Corinthiens 13 au verset 11 i d-yeqqaren, asmi lliɣ d amecṭuḥ. D acu bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ d tamuɣli-w, f ayen yeɛnan lebɣi n Sidi Ṛebbi i yal yiwen d yal yiwet deg-neɣ. Bdiɣ-d s tteswira-agi n umecṭuḥ. D acu yettraǧu umecṭuḥ ɣer baba-s? Amecṭuḥ, asmi ara d-yekcem baba-s si berra, d acu yessutur ɣer baba-s? Ma tewwiḍ-d, a baba, ayen ak-d-nniɣ awi-yi-d, ma est-ce que tewwiḍ-t-id? Est-ce que ay-t-tawiḍ? Est-ce que ay-t-tefkeḍ? Est-ce que ay-tawiḍ? Est-ce que nruḥ? Yadra ma yella txedmeḍ ccɣel-nni, a baba, efk-iyi-d ccɣel-nni, ajewwi-nni i tuɣeḍ-iyi-d, avilu-nni, efk-iyi-d wihin, efk-iyi-d tihin, xdem-iyi-d tihin, a baba. Ibabaten ẓran, tiyemmatin ẓrant d acu i d-neqqar. Donc, automatiquement, asmi ara yili yiwen d amecṭuḥ, 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans ahat, à chaque fois, as-yeqqar i baba-s, efk-iyi-d, awi-yi-d, awi-yi, Yya-n ad nruḥ. Ad nruḥ ɣer wihin, ad nwali wihin, awi-yaɣ ɣer ssirk, ad nečč pizza, xdem-iyi-d aya, xdem-iyi-d aya. D tagi i d tamuɣli umecṭuḥ, axaṭer yal yiwen d yal yiwet asmi ara tlal, asmi ara tlal tikkelt tamenzut, asmi ara tissin Yasuɛ Lmasiḥ, tlul-d, ilul-d d amecṭuḥ, mazal ur yessin ara ad yebda ad yettimɣur. Mi ara d-yettqerrib ɣer Yasuɛ Lmasiḥ, ad itessen, ad iḥeffeḍ sɣur Yasuɛ Lmasiḥ. Umeɛna asmi ara yimɣur, asmi ara yimɣur win yellan di Lmasiḥ, win yelḥan cemma cemma, asmi ara yimɣur, am llufan, toujours ad nefk lemtel-ayi n uqcic amecṭuḥ i wakken ad nefhem. Ad s-yeqqar i baba-s: "Efk-iyi-d, efk-iyi-d, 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 efk-iyi-d." Ur d-qqareɣ ara Sidi Ṛebbi ur d-yettak ara, mačči d annect-nni bɣiɣ ad d-iniɣ, ha? Sidi Ṛebbi d baba-tneɣ, ad ɣ-d-yefk. Umeɛna asmi ara nimɣur, asmi ara nimɣur, ad neddem aqcic tura yewweḍ 16 n sna, 15 n sna, 17 n sna. Est-ce que la même attitude ara yesɛu envers baba-s? Tinna yellan as-yeqqar a baba, efk-iyi-d, awi-yi-d, aɣ-iyi-d, ad tt-nbeddal. Ad tuɣal: "D acu tebɣiḍ ad k-d-xedmeɣ a baba? Anda tebɣiḍ ad nruḥ a baba? Acu ara k-yessferḥen a baba? Acu tebɣiḍ ad k-t-id-xedmeɣ a baba? Anda tebɣiḍ ad ruḥeɣ a baba i wakken ad xedmeɣ ccɣel? Aql-in dayi a baba." D tayi d tamuɣli win yelḥan, win yimɣuren, win yeddan akked Sidi Ṛebbi. Ass-a, ay atmaten, a tismatin, asmi telliḍ d amecṭuḥ, c'est vrai, d ayen i d-nɛac, ṭul wass, ṭul n wass, efk-iyi-d a baba. Efk-iyi-d, atan lluẓeɣ, atan ɛyiɣ, atan fecleɣ, atan, efk-iyi-d aya, bla ma nniɣ-d acu yessutur yal yiwen d yal yiwet, yal yiwen deg-neɣ yeẓra d acu i yessutur ṭul n wass. A baba, efk-iyi-d. A baba, bɣiɣ ad kesbeɣ aya. A baba, atan dderya-w. A baba, atan akka, atan akka, atan axeddim, atan ur zwijeɣ ara, atan bɣiɣ ad sɛuɣ, atan akka. Asmi nella d imecṭaḥ, s tidet, ṭul wass nessutur i Sidi Ṛebbi. Umeɛna, ass-a, mi nuɣal d imeqqranen, Sidi Ṛebbi d acu i yettraǧu ɣer ɣur-neɣ? I wakken ad s-nini: "D acu tebɣiḍ a Sidi? Acu tebɣiḍ ad k-xedmeɣ ass-a a Sidi?" Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ a Sidi, ad s-tiniḍ: "A Sidi, d acu i d-tessewjed-iyi-d i wakken ad xedmeɣ? D acu d lebɣi-inek? Ceggeɛ-iyi-d yiwen ɣer tama-w i wakken ad s-hedreɣ ɣef wawal-ik. Err-iyi d lbaraka i wiyaḍ. Bɣiɣ ad k-xedmeɣ." Aṭas gar-aneɣ i tettun lxirat n Umeɣlal, lxirat i ɣ-ixeddem Yillu Sidi Ṛebbi. Dɣa nettuɣal toujours nessutur i Sidi Ṛebbi, ɣas akken d imeqqranen i nella. Bɣiɣ ay atmaten, a tismatin, ad nesɛu tamuɣli-agi belli d imeqqranen i nella, mačči d imecṭaḥ, i wakken ad nessutur, lameɛna ad nemɣur di Lmasiḥ, ad nefhem d akken Sidi Ṛebbi urǧin a ɣ-yeǧǧ, a ɣ-yettu. D lmuḥal a ɣ-yettu Sidi Ṛebbi. Donc, ad nɛeddi une étape nniḍen, ad nruḥ ɣer Sidi Ṛebbi, ad s-nini: "D acu tettraǧuḍ ɣer ɣur-i i wakken ad k-t-xedmeɣ a Yasuɛ? D acu d lebɣi-inek? D acu d tamuɣli-inek? Efk-iyi-d tamuɣli-inek a Sidi Ṛebbi ass-agi i wakken ad lḥuɣ s uṭar-iw, i yi-d-tefkiḍ i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir, ad awiɣ imeslayen i theggaḍ a Yasuɛ Lmasiḥ. Efk-aɣ-d i wakken ad nefk, mačči i wakken ad nili di tawant, ad nečč, ad neḥlu, ad nili nejhed." Akk wass a Ssi Ṛmayel tjehdeḍ, tzemreḍ ad tedduḍ 10 kilomètres par jour, umeɛna tu ne prêches pas, ur theddreḍ ara, ur tleḥḥuḍ ara, ur tettawiḍ ara, ur tẓureḍ ara medden, akk wass a Ssi Ṛ. Sidi Ṛebbi ma yefka-yak-d, yeqqar-ak ad k-d-fkeɣ, umeɛna ula d kečč efk. Donc c'est pour ça, mi ara nimɣur, ad nili nejhed, nemɣur di Lmasiḥ, lmeɛna-ines ad nnadi f lebɣi-ines netta kan. D acu i yebɣa Sidi Ṛebbi ɣer ɣur-neɣ? D acu i yettraǧu Sidi Ṛebbi ɣer ɣur-neɣ? Lejwab, aṭas n lejwab i yellan, umeɛna bɣiɣ ad ferqeɣ yiwet n tseddart yid-wen, deg tebrat n Iɛebraniyen, ixef 13, taseddart tis 15. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: "Par Jésus, offrons à Dieu sans cesse un sacrifice de louange, c'est-à-dire le fruit de lèvres qui confessent son nom." Ulac win i d-ifehmen taṛumit da, yella ḥedd? Win i d-ifehmen taṛumit ad d-yerfed afus-is. Yeḥya, ɛelmeɣ tfehmeḍ, rfed afus-ik. Aṭas i ifehmen, yiwen kan i d-yennan amen. Ad s-d-ɛawdeɣ ihi. Ha, mi ad s-d-ɛawdeɣ s teqbaylit. Par Jésus-Christ, offrons à Dieu sans cesse, sans cesse un sacrifice de louange, c'est-à-dire le fruit de lèvres qui confesse son nom. Amin. Ad s-d-ɛawdeɣ s teqbaylit. S Yasuɛ Lmasiḥ, fket i Sidi Ṛebbi, i Ubabat, mebla aḥbas, iseflawen n ccnawi, n leḥmadi. Lmeɛna-s, lfakya n icenfiren, ha, n i d-isqirrin s yisem-is, isem-is. Ad d-ninit amin. Amin. Ad kfuɣ, ay atmaten, a tisetmatin. Sidi Ṛebbi yebɣa ad nili d wid, ma nimɣur di Lmasiḥ, d wid ara s-yettaken i Sidi Ṛebbi. D acu i yebɣa Sidi Ṛebbi? Tenwam yebɣa ad s-tawit un plat n lmecwi? Mačči d lmecwi i yeḥwaǧ. Mačči d les fruits exotiques neɣ les fruits de mer i yeḥwaǧ Sidi Ṛebbi. Yeḥwaǧ ulawen-nneɣ. Sidi Ṛebbi yebɣa, qqar-ak ur semmiɣ ara iqeddacen-iw, meɛna semmiɣ-awen imdukkal-iw. Sidi Ṛebbi yebɣa ad yesɛu lɛalaqa yid-neɣ. Yebɣa ad yesɛu lɛalaqa yid-neɣ, ad d-yeqqar, nadit uqbel ɣef tgelda igenwan akked lḥeqq. Cherchez d'abord le royaume des cieux et sa justice. D ayagi kan. D ayagi kan i ɣ-d-issutur Sidi Ṛebbi. Ayen nniḍen, et toute autre chose vous sera donnée en surplus. Ayen nniḍen merra a wen-d-ittunefk s zzyada. Ay atmaten, a tisetmatin. Ay atmaten, a tisetmatin timeɛzuzin, imeɛzuzen, Sidi Ṛebbi ur ɣ-d-yessutur ara, ur ɣ-d-yessutur ara, yeẓra uqbel ad d-nenṭeq, uqbel ad d-neldi imawen-nneɣ, Sidi Ṛebbi yeẓra d acu nebɣa ad d-nini. Donc, nekni ad s-nefk i Sidi Ṛebbi. Netta yeẓra, ur k-yeǧǧi ara di lexṣaṣ. Yeẓra, yeẓra, ili-k d win ijehden, ili-k d win yetteklen, ili-k d win yesɛan ṭṭmana ɣer ɣur-s. Jamais, il n'est jamais loin. Jamais ad yebɛed fell-ak, jamais ad yebɛed fell-am. A gma, weltma, ma yella had di lḥala-yagini, tessexlaṭeḍ gar efk-iyi-d, niɣ acu ara xedmeɣ, niɣ ad s-nini a Sidi Ṛebbi. Ad s-nini seg wulawen-nneɣ, ad s-nini nebɣa, a Baba Ṛebbi, tefkit-aɣ-d, tefkit-aɣ-d, tefkit-aɣ-d. Tura nebɣa ad k-d-nefk. Nebɣa ad k-d-nefk. Sidi Ṛebbi yebɣa ad yexdem yes-neɣ. Mačči d netta, il est suprême, yezmer ad yexdem, yezmer ad amnen deg ṣṣeḥra, yezmer ad amnen akken i yebɣa, il est Dieu. Mi ur tt-yexdim ara, c'est que yebɣa ad yexdem yes-neɣ. Yes-m, yes-k, yebɣa ad yexdem, ad yesɛu lɛalaqa yes-neɣ directement, i wakken ad nuɣal d iṭarren-is, ad nuɣal d iqerruyen-is, d ifassen-is, ad nuɣal d kulci-ines, i wakken ad ɣ-yessexdam. Amin. Ad nẓallet, vraiment, ad ɣ-yefk lḥir zdaxel n wulawen-nneɣ, i wakken ad nadi lebɣi-ines, acu ara nexdem ɣer zdat. Alléluia. A Sidi Ṛebbi, d lebɣi d kečč i t-id-yettaken, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ad k-d-nessuter leɛfu-inek, a Baba Ṛebbi, taṣebḥit, a Baba Ṛebbi. F ayen ahat nestehza, f ayen ahat ur d-nerra ara, a Baba Ṛebbi, tamuɣli-nneɣ i lǧiha-agi, a Baba Ṛebbi. Mi a Baba Ṛebbi, tanemmirt imi d kečč i ɣ-yettmeslayen. Imi a Baba Ṛebbi, teldiḍ-aɣ-d ulawen-nneɣ, i wakken a Baba Ṛebbi ad k-nissin s tidet. A Baba Ṛebbi, efk-aɣ ad nili d wid ad k-iṭuɛen, a Baba Ṛebbi. D wid, a Baba Ṛebbi, ara yettnadin lebɣi-k, a Baba Ṛebbi, i wakken ad nelḥu, a Baba Ṛebbi, i wakken ad nruḥ, a Baba Ṛebbi, i wakken, a Baba Ṛebbi, ad k-nili, a Baba Ṛebbi, d wid ad k-yessefraḥen di lecɣal-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Am Job i yettaken iseflawen ula f tarwa-s, a Baba Ṛebbi, nebɣa, a Baba Ṛebbi, ula d nekkni ad nili d imqeddsen. Ad nili, a Baba Ṛebbi, s tidet ad nelḥu di leqdasa, a Baba Ṛebbi, zdat-k. I wakken, a Baba Ṛebbi, même imdanen ad ɣ-id-walin, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, ssutreɣ-ak-in, a Baba Ṛebbi, tamuɣli tajdidt. Ixemmimen ijdiden, a Baba Ṛebbi, deg tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Tamussni tajdidt deg wawal-ik, i tuɣin n ṛṛay, a Baba Ṛebbi, wawal-ik. Deg isem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-ninit merra. Amin. Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ f yal yiwen d yal yiwet. Amin.